ka või siiski ei. Asser Henri Sorom, tänase mängu peakohtunik, laseb vilel kõlada ning mäng on alanud. Aga pani küll päris kauge, aga Laasner lööb ja lööb selle palli nõnda viisi, et Viinapu peab tegema. Paneb sellise väikese meeste summa, aga pall tuleb tagumisse posti ja sealt nappava spurdi ette võtnud. Pall Laasnerile, Laasner näitab üleasteid. Pall värva ette ja on seal selline võibaluus ja tuleb ära. Esimene tuleb ära 28. minutil. Ja tundub, et Martin Luik oli siis jah see mees, kes palli väravasse seisuks 1-0 tegi, nii et 28 minutit pidas siis Tiim Helm vastu esiliiga B liidermeeskonna. No ütleme ikkagi survele, kuigi siin olid nüüd nurgalöökidest omad võimalused ka tartlastel siis lõppkokkuvõttes ikkagi ära see värav tuli ja no eks kindlasti Helmi jaoks on see nüüd selline päris kiba Helmile vasturünnaku võimalus. Ja just nimelt Helm ise tuleb ka Helmilt peale. Ja nüüd jällegi mängitakse siit Kalevi vasakult äärelt väga-väga hõlpsasti mööd. Jaaniste näeb väga hästi sellise nii-öelda liinide vahelise söödu ära. Laasnerile ja Laasnerilt tuleb siit värava sööt 2-0. Ja ei keegi muu kui Martin Luik on siis see mees, kes lööb oma ja Kalevi tuubli teise värava. Seda puhku siis 36. minutil, et nüüd siis Jaaniste läbi söödust sai see asja alguse ja Laasner oli võibolla siis nüüd Helmi mängijate jaoks natuke ootamatult liikunud vasakult äärelt hoopis keskele ja langetavad on kohe lõplikud. Järt. Nüüd ühikese maa peal kombineerimas Kalevi ja 3-0 45. minutil ja ei keegi muu kui Martin Luik on siis see pallur, kes on taas nii-öelda kaaslaste õnnitlusi vastu võtmas ja skoorib järjekordse värava. 3-0 ja kõik väravad Martin Luigelt. Luik on siis tänavuse loo ajal esiliiga pit. Väga kuskile selle tehnikaga edasi ei liigu, aga annab söödu tagasi nõnda viisi ja pall on väravas 47. minutil oli see nüüd Erko Litjakov, kes selle palli nõnda viisi väravas lõi teise poole hakatuseks. Või Rene Püvi, kohe näeme kordusest uuesti seda asja. No see oli ilmselgelt mõeldud senderdusena, aga väga pähe raputada võib, et see positsioonivalik äkki kõige parem ei olnud, aga no ega üldiselt muidugi ei arvata, et selliselt kohalt võiks nagu saistada. Helm tuleb uuesti pall värava ette ja võimalus, aga ei. Vahetust ka Helmil vaja. No nii. Helmi tsenderdus värava ette ja teine 54. minutil on tablool 2, Helm 3, Kalev. Ja kuigi kalevlased ilmselt oleks tahtnud siit saada ka väikest suluseisu poissi, siis seda nad ei saa, õnnitatakse Rait Lälli, nii et tundubki nii, et ikkagi siis nii-öelda need Helmi suurimad staarid ka suurt kirjutada. Praegu oleks sellele juba üpris lähedale jõutud. Laasneri parema jala välis külje sööt ja tuleb ära siit kohe 4-2. Tuleb ära 4-2, nii et Laasner saab kirja taas värava söödu ning vahetusest platsile sekkunud number 10 Gregor Sandre on siis see mees, kes Helmi nii-öelda sellise võimsa tuhina vist nüüd jälle natukeseks ajaks vähemasti nii-öelda sellele pidurit tõmbab. Jällegi väikene selline väga lühikese maa peal kombineerimine. Tekib siit löögi võimalus ja tagumalt ikkagi selle teise poole ja alguse võimsa survega, kas natukene on Helm ennast kinni jooksnud, ei tea midagi. Siit nurgalöögist otsepalli sinna taha värava nurka keerutada, aga palju puudu jäänud. Siit aga Helmi nurgalöök ja kas taas üritatakse tagumisse posti seda palli suunata ja suunataksegi nõnda viisi, et 3-4 on tablool. 3-4 on tablool. Helmi poolt vaadates 70. minutil ja 20 minutit on siis veel täiesti aega, et see asi nii-öelda viia lisaajal esialgu ja Rait Läll on siis see mees, kes saab oma teise värava kirja selles matšis. Ja pikk pall jälle siia paremale äärele, aga siit tekib nüüd, ei Luik seda palli, ja nüüd saab Luik lüüa, ei lööb, hoopis annab söödu Laasnerile ja nüüd Laasner saab enda värava ka kirja. 5-3, 79. minutil kahtlemata mängu teravaim mees ikkagi Laasner ilmselt olnud on, Luik on küll väravaid tagunud, aga nüüd siis saab Laasner ka selle
enda tabamuse lõpuks kirja ja muidugi Luik saab siin ka meeskonnakaaslastelt kallistuse just selles plaanis, et ei läinud ahneks kätte ära, ehk et ei hakanud seal ise seda neljandat väravat otsima. Peale löögi võimalus oli, aga ikkagi veel nägi, et Laasneril on veel parem võimalus ja Laasner selle viienda värava nüüd Kalevi kasuks. Kalevi viienda värava selles mängus ära lööb, sammukese eespool ja väga kiiresti mängib nüüd Kalevi just nimelt palli lahti. Peale löök ja tuleb ära kuues, 6-3. Kenlu Laasner peaks saama taas siis endale söödu kirja ja kas siis värava saab kirja number 88 ennist vahetuses sekkunud Sandor Ots. Kordus annab arutust, löök oli tugev. No nii, Roots näitab seal oma tehnikat ja pall Kalevil on ja tundub, et Kalev tahab lüüa siit järgmist ja lööb ka ning äsja väljakule tulnud Kaur Kippar. Number 12 on siis see mees, kes kõmmutab Kalevi 7. 7-3, 10 väravat oleme selles mängus ära näinud ja mäng pole veel kaugeltki lõppenud, aga nüüd läheb see asi küll ikka väga ühesuunaliseks liikluseks kätte ära tundub nii, et Kalevi... Ja muidugi kui noored kalevlased loomulikult, eks nad tahavad ka aega. Siin meil neil tegemist küll, et sealgi see liiga võit nüüd ära võtta, aga siin selle mängu võidu võtab ära Tallinna jalgpalliklubi Kalevi. U21 rivistus tulemusega tõesti 7-3, esimesel poolajal juhtisid nad 3-0.